Sajelu TV mempersembahkan. Duh, nyari duit kemana ini? Begini lagi. Yosi punya duit kagak ya? Gue minjam aja sama dia dah. Bang. Wah, pas banget ini ada si Yosi. Yosi, ini apa ini? Pinjam duit apa gua? Gua nggak punya duit ini. Gue juga udah nggak ada duit ini. Ya, elah. Tabungan lu kan banyak banget. Baru 12,5, masa mau pinjam? Sama Sandi coba, sama Sandi. Sandi rumahnya di mana emang dia? Dari sini aja ini, dari ke belakang. Lu anterin gue aja kali. Lu aja sendiri dah. Baru penyeduh kopi gua. Di mana sih dia rumahnya emang? Dari sini ntar belok kanan ini. Udah itu rumah dia. Kebon mulu rumah dia mah. Buset, serem banget itu mah. Iya, kalau malam ada suara jangkrik dia. Ya, gue ke rumah aja dah. Ya udah. Ya. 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 Set, seger banget ini. Set, segernya. Wah, si Boy ini. Boy, sendirian aja lu, Boy. Iya, Boy. Boy, bagi es, Boy. Ngenakin ngerokok gua. Seret banget. Lu, Boy. Buset dikit doang, Boy, sini. Segar banget kayaknya nih es nih. Boy, Boy. Sedotan temen aja masih dibalik. Solidaritas katanya. Ah, kebayangan tetek bengek, ngek, ngek lu. Banyak ngomong. Tapi lu lihat, Boy. Buset, lagi fokus nambah uang jajan istri, Boy. Laga lu, Boy. Keren, Boy. Tua lu, Boy. Boy, mau kemana lu? Bet, itu. Nyari balang. Buat apaan? Burung, kasih tolek kah? Udah buat burung. Ya udah dah. Udah nyari balang dulu, nangkep balang kagak bisa ngerokok. Oh. Udah gua nyari balang dulu dah. Iya. Baik, udah cari buruan, kagak makan lagi ini mah urusannya bun gua. Buset, emang kagak gampang, Jik, nyari belalang, kata nyari duit, cepet banget. Coba situ tuh, ah, iyalah. Udah buruan. Coba nih. Ada kagak? Kagak ada. Ya, si tolol. Bisa, Jik, jet dah. Lah coba gida itu tuh di situ. Ah, blow on bener lu. Oh, kagak ada. Aduh, si Yosi, gue dibohong-bohongin kali. Bang. Adanya belok ke kanan, sawah. Lah ini udah sawah, rumahnya kagak ada. Buset, si Sandi kampungannya. Bekas apaan ini dia? Dibilangin RT ntar. Parah dah. Bah, ada orang ini. Gue nanya dia aja dah. Bang, tahu rumahnya Sandi, Bang? Sandi siapa? Sandi Betet. Oh, Betet. Tapi ada rokoknya kagak ini? Aduh, Bang, nggak punya duit banget ini. Sebatang mah ada dah. Ya udah ngerokok dulu guanya. Ya, elah. Rokok ini gua bukan. Ada juga di balang. Itu sih itu tuh, cari balang dulu dah. Kagak ada, Ege. Cari dulu. Kantong gua dalam banget ini. Buruan. Sebatang aja. Udah nggak apa-apa, gua mah yang penting ngerokok. Join berdua. Jadinya di mana Sandi rumahnya? No, dia ada samping balai no. Udah lurus aja juga kelihatan dari sini. Yaudah. Gua luk sonal parah nih. Masih Bang ya? Bang, lah gua belum dibagi rokok, Bang. Enak banget lu, Bang. Join berdua, join. Rumput kayak itu gaduh. Gua cari dulu situ. Buset, sawah kagak ada ujungnya kali. Lah. Oh, dia berdua no. Siapa itu? Badannya gede banget lagi. Yah. Sandi dicari susah banget. San. Woi. Buset. Dari mana aja, Boy? Nggak main-main ke rumah lu. Ini gue main. San. Ada apaan? Pinjam duit, San. Kemarin minjem duit doang, kagak ada gua. Gua aja nganggur nih, lagi lockdown. Gua gak punya duit nih. Kagak punya, gua juga sama duit mah. Yang ada gua mau jual-jualin, lu makin minjem. Akal lu kan banyak tapi. Akal yang mana? Lu kan bisa sulap. Lah bisa itu mah. Ya nih, begini aja nih. Lah, ya udah gua ganti seragam dulu dah. Yaudah. Tunggu sini. Boy, laksanakan. Laksanakan, Boy. Laksanakan apaan, Boy? Buset. Siap, Boy. Gua ganti baju dulu lu. Iya. Sama teman gua dah. Tapi lu keren juga, Bang. Keren, Boy. Badan gede banget ini. Iya. Mantep juga ini topi. Boy, Boy. laksanakan kita bawa ke Siap, sawah, Boy. sawah, sawah. Ya, Ayo Boy. dah. Udah rapi. Mana? Sawah. Ayo dah. Jadi nih mah. Ya, ibu dua, bapak dua, sayang anak, kumpul, kumpul, kumpul. Ayo, ayo, ayo. Debu segera dimulai. Ayo, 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 ayo. Udah sore, udah sore. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Bapak dua, Ibu dua telah kumpul ingin menonton sulap kami. Buah nangka, buah semangka, buah duku, buah durian. Itulah nama buah-buahan. Ya, bisa kita mulai sulap ini. Boy, puterin boy. Kita boleh puterin dulu ya. Sebelumnya 1000 2000 nggak bikin Bapak Ibu miskin dan nggak bikin saya kaya. Rezeki sudah diatur Pak. Uang 1000 2000 bisa diganti dengan miliaran Pak. Terima kasih, bisa langsung kita mulai persulapan ini bapak-bapak ibu-ibu. Ayo boy, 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 laksanakan boy, boy. Tenang bapak-bapak ibu-ibu, ini sulap bukan sembarang sulap Pak ya. Tolong bapak-bapak yang punya ilmu, tolong jangan ganggu ya. Saya hanya sekedar ingin mencari sedikit rezeki ya. Ini obat bukan sembarang obat Pak. Yang nempel di rambut namanya kutu Pak. Kuda kuntilanak namanya bunglon Pak. Yang nempel di tembok namanya cicak Pak. Ya langsung bisa kita buka. Bim, salah bim. Ya bukan sembarang sulap Pak ya. Set, mantep juga tuh Bang Abang Kio. Mantap juga ya. Set, mantep itu. Betul. Terima kasih atas teprok tangan Bapak dua, Ibu dua. Apakah persulapan ini masih mau dilanjut? Lanjut. Oh, saya akan rubah seperti semula ya Pak. Manusianya saya akan rubah. Jangan terlalu percaya Pak sama ginian, namanya ini sulap Pak. Boleh diputar lagi Pak. Jangan lupa salarannya Pak. Iya, terima kasih bapak-bapak, ibu-ibu. Semoga rezekinya lancar, bapak dua, ibu dua. Bisa kita langsung mulai lagi ya. Ya, bisa kita langsung lanjut Pak ya. Yang nempel di pantat namanya bisul Pak. Yang nempel di badan namanya panu Pak. Yang nempel di kaki namanya kura Pak. Bim, salah bim. Ya, semula lagi Pak ya. Ini sulap bukan sembarang sulap Pak. Ini sulap bukan sihir Pak. Ya, terima kasih bapak-bapak, ibu-ibu sudah tepuk tangan ya. Ada apaan lu rame-rame? Buset si Madun. Ya, kalah-kalan doyok ini mah. Ada apa ini Bang? Sulap Bang, bisa. Widih, sulap. Nah, masih mau kita lanjut sulap ini bapak-bapak, ibu-ibu? Ya boy, pintain lagi boy. Ya. Terima kasih yang udah ngasih, semoga rezekinya berlimpah dan digantikan. Mau lanjutkan ini sulapnya, boy. Udah, ya dah. Ya, ayo, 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 cepat, cepat. Waktu sudah sore menjelang malam. Ayo bisa kita lanjutkan ya lagi. Masuk Pak, masuk Pak, masuk Pak. Ya, bisa kita saksikan bersama-sama. Bisa kita mulai lagi Pak ya, kita saksikan. Yang nganter makanan namanya GrabFood Pak. Yang nganter orang namanya Gojek Pak. Yang nganter doang nggak tapi nggak jadian namanya goblok Pak. Ya, sup, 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 sup. Waduh, waduh, kita salah mantra boy. Gua lupa lagi cara balikinnya gimana ini. Waduh, gimana ini boy? Lah, si Madun kemana ini? Nah, dia kenal itu weh. Oh, bohong lu Bang ya? Kagak, gua nggak bohong. Boy, bohong. Cabut aja. Gimana nih gua? Pinjam duit jadinya begini. Wah, Sandi ngerjain gua dia. Mendingin banget lagi.